Mipi nan zaten kan lungawi tuzan hi nan hngak hlap zet cio ding tiah zumnak kan nei tuzan hi tulai fang i current issue maw, top issue kan ti ve cu mi hmuahhmuah i nan thinlung cio i a tang a caammi thusuhnak maw, concern kan ti ve cu pawl kha relnak kan nei ding i, cunah khan a cem tiang in zoh ding kan lo sawm i, reipi kan rel lo ding. I a hleice in tu US um hrangah cun tu hi zan nazi 9 le khuai si. I cunah khan a tlai phah zo i thaisun a ṭuan ding pawl nan si ruangah khan kan zan hi kan rel sau lo ding natein tawi famkim ten kan rel ding ti kha. Ok, Pu Biangte. Ka aw, ok, ka thei ko. Ok, alright, U Biang. Dam ṭha U Biang cu nan thei vekin hi fitness a, a kum ah cun hi kan hnak in, hi, pa fa ṭhi a si nan, hi na hmu vek a si ko. Alright, mas bik ah caan na pek thei, kan lungawi nasa. Lungawi. Si, a thu dangpi a dang ah kan kan hlan ah ti, tu fang i hot issue kan ti pei cu. Mipi sung khalah, ram sung ram leng khalah khin ruahnak phunphun ti, minung cu kan hmel tla bang lo i, nangmah le keimah tla kan hmel bang lo, cuti nang kha na vun slim deuh, kei kha thau deuh si. Ka in kha ka tu mong tuk ve ko kha. Cu vekin kha kan hmuihmel bang lo vekin ka hmuh dan tla bang lo cio tikah tuiṭum i election thu ah khin si kan rel ruri cio i, kanmah sungah ti 1988 khi kan suah hlanpi sin activist pakhat na si. Tu tiang, tuisun ni tiang kha na cawl lo i, nanmah group pawl khi kan lo rinsan, kan lo pat nasa i, cumah nanmah i nan input kha, nan ruah dan, nan hmuh dan kha hmual a nei cuang tiin, mipi khal in kan lo, cutin kan lo hmu, kan lo cuan i. Ziah ti si tu i, fukfi in lo sut sehla, himi hi, na hmuh dan kha tlang takin rel mai sehla, te lo sut sehla. Oh. Ok. Sia, a hmaisa bik ah, lungawi ka ti pei cu ti, tuzan vek i caan ka nei thei ruangah khat lamah cu, kan rambuai ruangah riahsia zat cu si ko nain, mipi kan thei ṭulmi vek tete tla kha um tikah, relkhawm ding kan si i, a hmaisa bik ah, mipi ka theihter duhmi cu, tuzan i himi election thuhla deuh, emphasize deuh i ka rel dingmi hi ti. Kei kha expert ciam ka si lo. Asinain himi election thuhla thawn pehpar aw in keimah lehlam hmi tla ka ti pei cu ti. Ka study mi tla um ve, cule ka share mi tete. Cu bakah, keimah i ka upat zetmi, hi lam i expert a si ve mi ti, le hi lam i master degree vek te ngah mi, ti vek pawl, kanmah Laimi sung i um mi tete kha, lehlam hmi tla anmah ruahnak dil mi tete kha tampi um a si timi kha, cucu ruahnak khi pakhat pa vekin, mizan ka mang ka hmuh dan vek si le cu ti vek men kha si lo ti thu kha, himi kha expert pawl tampi opinion a tel, cule research an tuahmi, study an tuahmi, base in kha, tuṭum, December 28 te khami tuah dingmi si aw. Sile cu malte, sau tukin cu ka rel lo ding i, tu sim vekin, a tlai phah thlang i, Kawlram background, ralkap background ka ti pei cu ti. A kha malte, ka zoh ta duh i, ralkap pawl hi kan zoh a si le Kawlram ralkap 1962 khami Ne Win i aana ting ihsin khi tuni tiang hi kan zoh a si le thil ṭha an tuahmi hi one, two, three ngan hnik uh ti sehla, minung pian kan ngan thei pei timi kha hmaisa bik ah cu sut a ding ka duh. Khami 62 ihsin, tuni tiang, anmah kha, vei tampi ah cu Masala khil ah khal seh, aana neimi cun si lo nain khami Letshi Asuya anmah duh zawng i a cozah ummi tete Masala san ihsin kan ti mai ding. Lole, Ne Win san in maw? Kha pawl i lek kain tuk an si ti kha, kan thinlung ah um ding kha hmaisa bik ah khami kha, um sehla. Kum 70 sung ralkap pawl an cangvai kan zoh le ziang tukin kan parah ṭhathnemnak an nei. Mipi hrangah thil ṭha payit an tuah i ram hrangah payit an tuah timi kha kan thinlung ah um seh timi ka duh. Cule tuṭum election hi zoh uhla, mizan tiang tla zoh uh. Bum khoi Laitlang lawng si lo, Phakan lam khalah bum an phuah rero lai cu, mipi an that rero lai cu, khami cingin election a tuah tummi kha, ziang vek election a si ding ti kha cu sim a ṭul lo i ti, mi pangai nih cu kan thei, thiam ṭheh mai ding i, kan kir sal ding 1990 i hmaisa bik Masala khit hnu kan ti pei cu ti, 88 ye khit hnu i free and fair election ka tuah ding a ti, an tuah tikah NLD nih neh nain pek cuang lo tio. Kha kha Than Shwe kha rin lo pin kum 20 leng lo kha ana shin in a rak uk i. Cucu neh hnuah a yawat in U Thein Sein Suya rak tling i kha cu tabawtha ci zetin party dang, kei hi NLD tak si lo maw ka sin ruat pang ning i a hmin ka tel hmin hi ding i kha, khami thuan, NLD na si lo nan Republican ka si ti vun ti mai. Aw si, Republican ka si maw? Cu American mi ka si i khami a kha midang nih NLD khi yang lo a lobby tu an ruat pang ning. Khami sana kan zoh si le U Thein Sein san tla ka ti. Tabawtha ci zetin NLD pawl nih kha yang khal lo le tin khi yang ka ti pei. Ne yam pek mi si ngai ten tampi campaign an lut duh lem lo ka ti pei cu ti. Asinan si e, a yawat in a lut tikah si tampi ṭhangso nak tuah. Kei la khami U Thein Sein san ah tuan ri ta ṭhin ah ka va tlung tikah tampi Kawlram kha ṭhangso. Khami lai ah mawtaw kan ti ṭha. Cumi hnu atu kan thei vekin NLD lal tio. Cule tu kha nei te bik kan ti man in 2020 a lal ngaingai sal tikah cu an celh nawn lo cu ralkap pawl in. Kha ka ti a lam ting si mai. Kha cu ruangah sim duhmi cu tu i election an tuah dingmi hi ziang ruangah tuah ti si le pakhatnak ah cu legitimacy khami kha a hawl tio. Hi leitlun ah tayawin a cozah ka si timi kha a pia duh. A pahnihnak ah paisa a ṭul, a pathumnak ah sumpai a ṭul. Himi ah pahnih kha cu ese olten a ngah thei. Sum le pai kan Kawlram i tezan rapi sin siseh, Tuluk le yang lo in Russia pawl hnen in maw? Cule khami linat tla kha ngah a poi lo. Asinain himi legitimacy international pi a ti hma piuh dingmi election a tuah ding kha cu thil ol a si lo. A tuah le ṭul cu ana ting ve ten Min Aung Hlaing nih within 6 months a ti tio. Election ka tuah ding a ti kha tu kum i a kum nganak kan lut zik cu tu ah tuah zik. Kha kha mipi kha ṭhaten kan thei dingah ka duh. Cule ziang ruangah himi hi tayawin lo ti si le pakhatnak ah ralkap hi zo nih hman authorize pekmi si lo, tayawin an si lo cu. Tayawin cozah si lo tio. Cule pakhat um lala mi cu pahnihnak ah 2020 election kha tayawin a si ngaingai ten. Khami lo kha cu tayawin dang um lo. Nan tu tiang ti hma piu tu lo cu. Cule khami ah political prisoner 20,000 leng lo tu hi a kai cu pahnihnak maw? Cule pathumnak ah ziang si, himi election hi by force election a si cu. Kha election vote nan thlak lo le death sentence ti vek tiang kha khami upre ti vek kha leitlun constitution ram tampi um lo mi si. Dan tla si lo cu kan rights kan neimi kan duh le kan tuah ding, kan duh lo le kan tuah lo ding mi si i kha kha tuah cu chingcheu mi cu vote nan pek lo le khi te ram tiang kha ka lo pek ding ti kha si i sim duh mi cu hi ti ngainak a thei nawn lo i no sung chel hlan himi ruangah kha election hi a tuah tummi si ti kha mipi kan thei ding ka duh. Cule khat lamah tawk i ziang ka ti pei, tawk a ka note te ka zoh ta ding a. Na vun zoh lai khan ka vun lut duak ding mi tu kha si himi Taiwan phi i ti, Taiwan phi i himi legitimacy kha hawl tikah tu kha anih kha cu a kut cungah meithal um tikah te dan tiang ka lo pe ding ti in a chingchau in threat tikah te Kawlram umtu dinhmun in. So what do they have? Oh, khami si. A dang yang what option a si an nei? Timi kha vun malte vun. Khami te ka si tu kan hil ti ka timi kha. Na opinion. Oh. Ruahnak. Keimah opinion tla si lo in te kha kha expert tampi nih si na an timi cu. Mipi hrangah kha cu kan nih tu ramleng ummi hrangin cu ol tukin kan ruat thei nang kha. Annih kha tawk a sung ngaingai ummi hrangah cu kha thil har zet a si. Kha cu ruangah annih hrangah cu kanmah a leng lamin vote pek uh, pek hlah uh, nan pek le cumi, pek lo le cumi timi kha kan nih i va judge ding kha cu a har tuk. A sung i tuartu an si cu. Cu ruangah tu ṭum ah khi 2021 i a hmaisa bik ana ting lai i mipi zate rori lamzin i kan suak i khavek san kan piak ngam lo ding le cu an hrangah cu choice cu mal tuk. an pek cu ṭul. Cucu, cun a piangwa thawn vote thlak si cu maw? Binchet nanchet rin cu si. Cu keimah personal opinion in tla seh, le midang expert te ka sut mi khi ka blame ngam lo. Blame ning tlan si lo, ka ti pei cu ti. Cun a piangwa thawn khing i vote thlak ding si tikah kha. Cucu mipi lam dinhmun in sut ruangah cucu si. Cule ka sim hrih ta ding i maw, tawk khi keimah ka study mi te ka hmusuak mi. A nei ti bik tu October ni 27 si November ni 5 kal lak i a poll an tuah mi te. Khami ah, himi na vote pei maw timi an sut mi maw? Kawlram sung i ummi 85% an tel, pipa yau i a thlak theitu ding 15% an tel. Khami ah 96%, zatek ah 96 rori nih kha kan pek lo ding ti kha himi study an tuah mi ah kha cu mipi au awk ti pei cu nan a thup ten tuah ve mi si maw? Kha kha mipi pawl nih cun au ve nasa ti kha si. Cule pakhat te ka sim duh pemi cu kanmah mipi khatawk i ummi pawl kan lo blame lo nain khami kan thlak tikah likpia kan lung ve maw ti kha cu kan thinlung te a um sehla. Ia ti sile tu hrekkhat nih cu hahtahnak kan hmang i, ngai hahtah si lo cu himi ṭhalpau dothlennak timi hi. Minung tampi nunnak an liam, khua tampi vutcam ah cang zo, kut le ke bulmi pawl nan mitthlam ah van cuan tir uh timi kha, kha kha vote nan thlak zikah, a mipi hnak hman in kha, a mipi cu kan tu pawl kanmah Laimi tla, politician tampi kan um, kha kha nan likpia lung maw timi kha sut aw dingah ka duh. Aw, duh le tu dang ṭulmi te tan sut bet awla, note tu tampi kan nei. Lungawi, mipi kha tu himi ah khan te, si. A dang ka peh hlan te ah khan 463-239-5819. Hope for Myanmar timi kha zel lo liu la ti. Nan zel lo le cu next question kha ka feh lo ṭul men ding, hinah khan cawl men ta ṭul ding. Si, kan sim cia bangin, tuzan cu hi coffee tla kin phah ngai maw? Coffee in phah in, thunuam rel ve khi relax ten kha, tui kan ton rero mi, kan buainak kha kan rel ding upiang na kha ani kha coffee ma ti mo in ve. I khatin relax ten kha thu kan rel tlang ding. I cun ah cumi kan rel rual in kha fundraise kan tuah mi si ruang khan, tu hinah Salai William Chin tla kha next ah khan te, a thupi pawl tampi rel ding a nei lai. Cumi kha kan ret ta i cun ah 463-239-5819 ah khan sumpai 50 maw? Za, tu lai ta cu inflation thawn si, inflation sang nasa i kan nung kum 5 lai fang 5 cu tu ah cun 15 rong thawn a mil awk ti si. Cun ah khan 15, 20, 30, nan sian tawk ciar thaw cio ding ah ka lo sawm duh. I upiang cumi ah khan a vun lut sal sila ti. Mi tu kha cu commercial break si. Kanmah sung lala khan tu party ti. Party candidate kha an suak i hmin sal lem lo sila sal khal le. Ka sal lo khal le nan thei thluh cio ko i, nanmah i nan ṭuanpi. Kanmah lala an si ko. Midang an si hran lo maw? I khami Min Aung Hlaing pawl in kan pe cu. Hi Kawl in kha a vun merh ve tikah khan ti vekin bi chet nan chet an tuah tikah Yang Kim khi kannih kha ramleng ummi kan si tikah khan blame tu cu a har zet. Kanmah tla tu hinah ṭhimnak ah gun point in fial in ti sehla kan duh lo man kan tuah men ko ding cu te. Cumi vek nih hmun an si tikah i tifuk fin cu khi blame tu cu a har ding nan, khang pawl te tu i kan live tu i kan ṭongmi kha in ngai lo ta si men ding nan pakhat khat nih khan an khat i an kuat ta si men thei. Ziangmi sin a sim duh ngai. Tu sim vekin ti, khat lamah, hiti personal in cu va blame ciam ding kha cu blame ding right tla cu ka nei lo ve ti. Asinain keimah hi dawlhai tama pakhat a nene in ti. Midang ruahnak si loin keimah ruahnak in kha cu, kei kha cu za a za ka support lo si ko. Le anmah lam i ṭannak ahcun ziangah hard power in hriamhrei kan neh lo tikah soft power kan hmang ṭul si, kan mipi zo uh, kan ram hitin a cang zo, curuangah hi lam khal in kan ṭang ṭul a si ti kha a cawng an piahnak cu si. Asinain pakhat lala kan thei dingmi cu himi election hi, this election is not equal to democracy ti khan kan thei ve ṭul. Himi election ṭheh ruangah rampi kha one, two, three thleng aw dingmi pi khi a va si cuang lo cu. Cule tu i kei, minung tampi i an hmuh vemi tla cu tu hi election ṭheh sehla ti. Anmah i back up lomi, Kawl ralkap i back up lomi party nih ngah sehla, me man tam a hmuh maw an ti ding, ziah a cawng an piah ding, anan ting sal ko ding. Upare timi um lo cu. Upare cu ka si mai. Upare cu tina piang wah si mai. Curuangah tu ka sim duh sawmmi cu khami kanmah Laimi khalah si e, party hmun thum lai ah nang Kawl party deuh hlir an si ti. Khi a dingmi an um ko, khi campaign tla an tuah zet. Anmah simnak ah tu ka lo sim ve ka si ko. Mipi zong kan ruat ṭul si, ti kha si i, sinain khami mipi zong kan ruatmi kha kum ziat a daih ding. Khami long run hrangah cu hemi Kawl ralkap i kan cooperate rero hnakin cu ziangah together kan fight sawn men lo timi kha fighting lawng kha option si ngaingai te. Kawl ralkap as long as himi Min Aung Hlaing le party um sung kha cu ram kha cu ṭha dah cuang lo ding. Ziang vek election a tuah rero khal le cucu keimah message sehla ka blame hai lo. A cawng an piahmi te um ko, anmah tla reason an nei ve. Asinain kei cu zianghman khi hemi Kawl ralkap hnuai ah cu an tuah thei ciam dingmi kha va um cuang lo in ka hmu. Okay. Cucu ṭongfang pakhat in vun ti sehla, vun ruat ta ding i, ol khi na tuk lem lomi ṭongfang ka hril ding i, a khuan i tama tin kan ko thei maw? Ram cu an duhdawt, ram cu an duhdawt in khan thlen ve cu ti tu, dolai tu, activist pakhat hmun in khan tu nan duhdawt vekin kan duhdawt an ti ve. I an phuh dan bong lo si tikah. Tu vekin tu i ramleng i phul pawl zoh tikah cun a fiang zet ko i an tel thotho tikah khan, cuvek in kan ko sehla a na tuk pei maw? Tu midang cu ka sim lo ding i ti, ka thei bantawk mi kanmah Laimi i a cuh ve mi, mi pathum ti. Mi pathum ah pakhat kha ka thei ciang zet mi um. Khami pa tla cu si, khi iang ka ti ding, a hlan i sing ka ti pei cu ti. Emi buai hlan i sing hman kha ramhnuai te ve ka support tu si lo. Cule pakhat an relmi lala tla kha cu khua pakhat a kangnak tla cu tu i candidate tu a pa i in kha a tank ruangah ti ve kha si cu. Ruah si e, a simmi kha cu si e, anmah hrangah cu na tuk men ding nan, kei Kawl ṭong i ka tel duhmi cu puai lai tung phia khin tama deuh ding kha a niam deuh maw ti. Khati te kha van ti sehla. Anmah nih cu in se nasa ding tu himi hi maw? Si van tu pin tu tin rel ciam nan. Ka ti, kei kha dawhla i tama ka si. 88 i sin, tlangval pek te sin, keimah khan yu chet ka nei ve. Cu Kawl ralkap cu do bak lo kha cu option dang kan nei lo pi. A cem hlan lo cu Kawlram cu ṭha dah lo ding. Si, si. Ka lung a si, cunah khan mipi kha si, kan ti vekin tuzan kha cu thil rel kan rel tikah si, nanmah tla a dam ding ngai uhla, cule himi thu ah khan kan ruahnak a bang lo ta si men thei. Kan bang lo ko ding si natein, it's okay, it's fine. Hi vek hi debate tampi kan nei hman a ṭha. Neta lam ta cu sim thei lo tu i a teltu minung pathum ta kan sawm i kan debate kan relpi lo ding ting kha kan lo sim thei lo. A duh le cu CCRC lam ihsin kha a ṭha an ti le cu an sawm si le cu, kei tla, I'm ready to be a host maw? Ka host ngai ko ding i cunah ko biang te tla kha, okay. Khami tikah cu real expert pawl ko tu. Si. Okay, however, tu kha cu kan rel zo vekin 463-239-5819 ah khan sumpai na khawl cio dingah khan a zaangfah kan lo dil duh a si. Okay, U Piang cu le tu kum hi just a number an ti na, ziang kha lo le, kum cu kum a si cingcing hi ti, thlawn ngah fawn lo i. Nanmah san lai i khami KIA nan feh lai ti, cumi nan play role lai i, nan experience ti, nan tonmi, cumi nangmah san lai context thawn zoh in tui, kan tui Gen Z kan ti ti. Himi tui 2021, 2020 kan tongmi, kan ton feh romi thawn pehpar in, ziangmi si a danglamnak, ziangmi si advantage kan neinak tui mino pawl maw? Nangmah in KIA na experience te kha malte mipi i hlawm thei maw? Okay. Sau tuk pang pei ma poi lo tio. Straight to the point then. Straight to the point te. Ne hnu ah ka ra sal pei ma ti thu a poi lo. Tua ka si men ning ma, ne hnu kan ti kem. Okay. Short to the point then ma. Short to the point then yang lo si. Short to the point ka ti si le cu sim ding kha tam nawn i te. Short to the point. Okay, anyway. Pakhat, hitin point tiang ka sim tum ning i. Khami KIA kan um lai i tu dinhmun tiang KIA hi Dawlai in a su pawl i phakhin vek an sinak AA hlan ah maw? Iang a sen taunak ti si le cu annih hi force recruitment an tuah cu. Su thong i kha by force rori si cu. Kanmah vekin kha lem awk ti vek si lo cu. Annih cu kum khat ah vei hnih su sawng i kal ah hmaw pawl um cu maw, shuidun pawl i ummi pawl kha zan i that lai zing pahnih pathum ti vek ah an va suai si mai. Cumi lo le meeting um ti kha si an ko i vei khat su sawng i an feh ah hi 200 300 rual. Kha kha sal vekin an kut hi hri an khih ṭheh i hrekkhat aukhan thawn lawng an rak thleng, hrekkhat banian thawn lawng. Ka sim duh sawnmi cu kha vek kha ralkap in a cak dingah cu force rori kha an rak tuah tikah an cak ka ti duhnak maw? Kha kha lem a ciam ti kha si lem lo ka ti duhnak si. Cule annih kha khatawk i ralkap pawl khi Senlitin in cu an lian tuk. Curuangah an cingcheunak cu sikan a phoh si le ralkap in an lo suah ding ti mithla ṭih an ṭih. Ia ti si le Senlitin in khi cu lo ti vek duh tawk an tuah thei, datsu pakhat ti vek, datsik pakhat ti vek an inn ah an umtir thei, bingo, cokung an ku thei cu. An bawh. Tuluk ram duh tawk an lut an suak, kha vek a si, an corrupt nak te ka ti pei cu ti, an corrupt ve pam. Cule sikan an ciat zetmi pakhat cu, annih kha cu tu tindan ta tlan, bingsa ti tlan tam tik an tuar lo an tlan cu maw? Death sentence mai. Kap bok si mai. That hluah lo. A dik dik lo tinak si lo in ti. Kha kha yang an foundation kha yang atu sum vek tian lam timi kha sikan kha a rak hnget tuk ruang a si. Cule khami zatte kha Kachin ram thawn cu sehla tu sun kanmah dinhmun thawn ka compare duhmi cu kannih tu kan ralkap pawl ti men sehla khami hlanlai ta va si ti khami kannih lai kha cu 89 le 92 kan lak kha si ral do khual tlawng hi ke hlir si. A motorcycle te tu cycle hman sim hlah um lo. Tu ah cu motorcycle in ral kan do. A nuam dan hi. Cule ti men sehla khi thudang in ruat hlah sehla tu tla cu kan ralkap pawl kha sa ralkap an si cu. Khi yang ka ti ding, bas khi sora ka tat ci bam ding khi um lem ka ti, ka sim duhmi cu ti. Khi a hlan thawn cu dang aw tuk cell phone an nei ṭheh. Kannih khami lai ah se walkie talkie ti lawng ka si mai i khi a ta duhmi cu khi a tam tuk. Curuangah yang lo in sim ding le tu khi detail khi tam tuk i le pakhat te a ka hngilh hlan ah i helhkam zetmi le kan cak lonak si pang pei maw ti, a hlan le tu maw ka ruatmi pakhat cu tu kannih a bikin kanmah lam ka ti mai ding kanmah Falam peng kan ralkap pawl maw kan kaihhruainak ah si a ṭha lo um lo ṭha ṭheh ka blame mi si lo. Khi conference am tin kei ka feh ve cu maw. Nan khami department tete le khami kan ṭhenmi ah kha palik ti vek tla kha um cu. Cule judiciary upadi piu ye maw. Ti ya yek ti men ning. Khami kan hnak rak doh zet sinan khi upa hlir si ve ti ka rak ṭong ngam dah lo i tu zan ah hi ṭongnak caan te ah cang sehla. Khami kha kei ka hmuh dan ah Dawlai kal ah a ṭul lo. Khami nih khan hnoktir ṭheh men. Kan kai thei ngai fawn lo cu. Palik siseh, NUG ruang cu pas thei men e, anyway, ṭha ba rawh. Cule tu tia singi ti vek tla kha. Khi ralkap nih kai thei ṭheh mi si. Khi a ni la num. KIA kan um lai khan nih kha vek um cuang lo. Khi Dawlai in a sutu pin si cu maw. Palik ti vek, tia upadi piu an um lo. Nan ralkap khung yung ti vek um i, anmah nih ṭul dan dan in khatin a hmuh um le khal an tuah ti vek kha si. Misual um le khal ralkap nih ṭul dan an kai. Le kannih kha cu khi yang ka ti pei, a cozah ngaingai vekin paimi ne me ngaingai kan nei hlan ah kha kan yan ria khi uk chu ye kan cangvai dan kha Letshi cozah vek kan cang tum tikah budget tla ṭhi kan cang ngai thei fawn lo kha kha ralkap kan cak lonak a si maw timi te kha khami point te ka point out duh i si. Lungawi. Cu 1988 le 2021 i a danglamnak pakhat si ve cu tio, kan thuruat dan kha. Si. Kan thuruat dan kha a rak dang tikah si, vun tel ve si la, kei ta khami kha thok ve sin khi ka uar lem lo, yang te den. Ti vekin zianghman territory kan nei hlan ah ti, zianghman ukchukmi ram le minung nei hlan ah khan kha ve kan tuah cemco kha, it's a waste of energy maw? Kan caan tikcu minung thazaang sumpai a cem men tiin kha ka rak critic ve si nan tha bawh. Hlan i kal ah si tikah kha a ṭul lem hrih lo cu. Si. Tu ah cun poi lo, it's okay. Cun ah mipi pawl tu NUG thu kan rel ding. Cule TNLA thu kan rel ding. Salai William thawn ti. Cule tu i Falam lam panin ralkap pawl an kai ti vek thu pawl kha kan rel lai ding. Cun ah khan cumi kan rel hlan ah khan 463239581 ah khan zaangfah tein Zelle kha in rak thunsak cio ding ah khan zaangfah kan lo dil. Hope for Myanmar si. Cang thei le note ah khan zianghman ngan lo kha han duh. Cumi kha cu Zelle ah khan te kan kuat ding ah khan malte vun ti sehla. I U Piang kan lungawi zet i ka lo ko sal ding i zan kha cu si kan rel ding, kan rel rero mi thu pawl hi a thupi ngaingai mi thil an si. Tufang kan tonmi le kan buaimi rero si tikah zanvar hman rel thei ding a si. Sinain USA ummi mipi pawl nan thinphang hlah. Tawi famkim tein caan ti tlai hlan ah khan kan ṭheh ko ding timi kha ka lo sim duh, share hi lo pawl, share ding ah zaangfah ko ti duh a si. Si, mitu election thu ah cun condemnnak ṭongfang nem bik kha kan hmang i, kei in cu a khuan i tama deuh ding kha ka hmang i, nang U Piang tin cu Puailan dong phiak hin ti tio. Cu ina kan hau William em lo pei cu te. Si, cumi thu ah khan himi election thu siseh, cule tu mipi himi tu i kan cang mi thil thu ah ti, U Piang te in hmaisa in thok sehla, seniority in thok sehla, mipi hnenah kan thazaang pek duhmi le forhfial duhmi vek na nei pang maw? Election cu si, sim zo vekin ramsungmi pawl hrekkhat cun duh lo ding nain khi thil sualpi kha a hma lo hma mial a hman ṭhin ti kha maw? A si lomi rori kha khi kan tuah tam tuk tikah cu thungai vek ah cang i tu i Kawl ralkap pawl i tuahmi kha khi thungai tuk vek kan ruatmi kha thungai si lo timi te kha nan thinlung ah um sehla. Cule a deh mipi kha cu tu ti vekin blame ding tla, blame ding dinhmun ah le kan ding lo i, blame ngam tla nan si lo i, nan hrangah har zet i, cumi hnakin a hrekkhat khi politician hrekkhat i mi nan si yung tikah ka ti pei cu ti, nan lei pial lo maw timi kha zaangfahnak tein sut aw uhla, ram le miphun hrangah tusun ah hmun dang cu ka sim hrih lo ding, kan Laitlang ah khua pariat vutcam a cang zo, Kawlrawn ah khua pariat vutcam a cang zo, minung ziangzat kan nun ah liam zo, kut le ke kim lo, mit kim lo, pariat an um zo timi te kha nan mitthlam ah cuang hram sehla, khami kha a ziang ruangah kan tuah, ziang ruangah an tuah timi te kha nan thinlung ah um min kha thil nan tuah le khami te kha mitthlam ah tlam seh ti kha ka ca duh. Cule tu ralkap thawn pehpar in cu tu ka ti vekin a hlan ahcun tikcu le caan cu bang aw lo pan tete kum 30 le ti lai rih zo tikah ani ka chim pawl kha cu force recruiting ka ti tikah kum 5 a phim an i an Kachin ram in hnaṭuanmi mipa nunau an kai ngahmi cu kum 5 ṭuan si mai. Kum 5 hnu ṭuan bet duh le ngah, an ṭuan duh nawn lo le ngah lo. Sim duhmi cu kan cak dingah cu Min Aung Hlaing nih deal in tuah dingah cu kan cak ve ṭul. Curuangah himi hriamhrei kan cak dingah cu a ṭul dan in thazaang tla kan hmang ding i cian deuh khal in recruit kan tuah ding. Cule compulsory in kum 2 maw kum 3 maw ti vek tla thu cu kan tuah in ka thei te. Khami kha kan cin tong vivo pei ti kha ka sim duh i. Cule himi dothlennak kan awng min dingah cu corruption hi khi kan ti lo lawlaw ṭul. Kha kha blame awknak si lo in te. Khi nidang hi vek i live tuah ti khi ka rel ringring mi a cemnak ah ka rel hrih ding i Afghanistan kan zoh le USA nih kum 20 leng lo 2.2 trillion cem in a bawm si. Sidina bawm, technology paisa a duhduh weapon a bawm ṭheh. Kabul kha 1, 2, 3 bel khal puak lo in lak men. Corruption ruangah si. Cule a miknak khan lo ruangah, cu ruangah himi dawhla ye kan awng min dingah cu kanmah lala tla kan corrupt lo a ṭul. Cule ralkap pawl kha a mik kan nak khan ding kha thupi tuk timi kha ka sim duh. Cule mi tu NUG nan rak rel i NUG kha NCGUB vek si lo ding thupi zet. NCGUB cozah ta kum 20 leng lo. America paisa tam tuk billion te le na bawm. Thupha dan cang. Sim duhmi cu si kha kha anmah kha aa ku ding si cuang lo. Kanmah le kanmah kan aa ku ding. Cumi ah cu tu ram leng i bawmtu pawl paisa kan thawh pei uh. Laitlang ah kan i sui a suak lo, Kachin ram ah sui le lung a suak an in cawm a thei. Karen ram ah a hlan ah cun tit pawl a suak. Tu cu ralkap nih ei ṭheh zo i ti. Sim duhmi cu kan i Laitlang ah zianghman suak lo. USA le hi ram cangkang i ummi pawl paisa kan neimi te kha, khami kha kan pek ding kha si. Curuangah tuzan ah, tuzan lawng si lo, himi kan tuah tinten, kan tuah lo khalah tawk ah phone number um i, himi kan domi ral kan neh dingin cu sum le pai kan thawh pei uh ti kha cucu ka sim duh i, cule kan common enemy kha ramhnuai mi pawl kan zaten kanmah Falam peng lawng si lo i kan thei pei uh, mah le mah kap a ciam dek si lo in, common ground kan nei thei lo hmanah common enemy zo si timi kha kan thei pei uh ti kha ka sim duh. Caan a rei zo tikah kha cu sela lungawi. Okay. U Piang te le yang si Salai William Chin kha thawngthawng kan rak sawm ta ding i nan pahnih in mipi hnen i netabik ti thuca duhmi le sim duh duakmi nan neih si le simnak caan malten kan van lo pe ta hai ding. Oh, kei si, kei tla cu sim ding dang um nawn lo mi tu kha David nih in rak ti zo i, ziang khal si le, option dang kan nei lo i, tu i kan domi ral hi kan neh tengteng ṭul ruangah kan do rero hrih ding i, cumi hrang i kan neh theinak dingin cu mipi lam ihsin kan tuah theimi cu sum le pai thawh kha si ko. Cu ruangah bikin ram cangkang i ummi mipi in thathlah lo ten sum le pai thawh kan ṭang hrih pei uh. Kan neh tengteng ṭul, kan neh lo ahcun hi kan tesinfa san le tu kan rampi dinhmun kha cu ruah ngam lo. Cu ruangah kan zaten a hlan hnakin ṭan lakin paisa kan suah hrih pei uh, kan support hrih pei uh ti kha ka cah thei tawk sehla lungawi. Tu ahcun U Piang te nih netabik thlacamnak in nei sak dingin kan run sawm ta hrih ding. Okay, tu te thla cam ke aw. Bawipa, tuisun i kan mipi le kan ram kan tuar zia le kan harsatnak cu Bawipa lo sim loin hmu ṭhehtu le thei ṭhehtu nangmah na si. Bawipa, kumpi kum nga sung kan lut zik thlang i Bawipa, kan tuarnak ah in ṭuan tuarpi ti kan thei i kan domi in dopi ti kan thei ruangah kan lungawi hmi kan lo thangṭhat. Hi zalennak sualnak i Bawipa, ruahnak thawn siseh, sum le pai thawn siseh, Bawipa nunnak liam in siseh, Bawipa a do suak tuk pawl zate nangman thluasuah run pek awla, a rei lo, a rei nawn lomi ni le caan ah Bawipa nehnak run pek in, Bawipa kan tantami ram ah zalen zetin Bawipa duh vekin tlang thei in le kan tantami khua le ram ah Bawipa tlung thei kan um theinak dingin nangmah in thluasuah run pe hram. Hi zalennak sualnak i a bawmtu zaten let tampi nangmah in thluasuah run pe hram aw. Ground i ummi pawl nangmah in Bawipa ralṭhatnak le nehnak thawn run umpi hram. Tuzan i talk show Bawipa kan nehnak ah a thawk lai cem tiang nangmah run umpi kan lungawi hmi kan lo thangṭhat. A petu a hlutu zaten thluasuah run pe hram. Kan cangtang laimi na kut ah lo hlan in lungawi thusim in Jesuh hmin in thla kan cam a si kan Bawipa le kan Pathian. Amen. Amen.